Salahnya gue jodohin emaknya si Rapi. Buset eh, gitu. Enak aja nih pikirin adikmu. Dia aja bikin ketua juga udah bangkotan. Lah lu mau Cewek mas. aja mengcilak ayo ngeliat motor. Masa si Ayu disuruh kawin paksa? Orang udah bongsor, udah tau bangka, udah gede. Disuruh kawin paksa emang zaman dulu jodoh-jodohin. Berikan Ayu kebebasan. Ini pasti dia nih. Nggak salah lagi. Copot, copot. Bang Ucle. Ayo. Ungu banget ya terong. Iya. Pak Mute, kenapa di luar? Di dalam banyak makanan. Takut tergoda imannya. Kalau di luar? Di luar salah juga karena banyak setan. Iya bener, pas banget setan nengok ke dia. Bisa aja Iya. Pak Maclu. Ucle. Lupa, maaf, keceplosan. Dulu ya diem. Bang Ucle tadi pengen ngomong apaan sih? Begini, jadi soal job sama anaknya lurah itu sebetulnya memang kita yang pegang. Tapi job kita ini ditikung sama IO lain. Hah? Ditikung? Lagian emang jobnya ada di tikungan, Pak? Bukan, maksudnya dilewatin gitu. Oh, mungkin harga beda kali. Nah justru itu padahal harga dia itu lebih mahal. Hah? 50 juta. 50? Lah kalau Pak Mucle? 70 juta. Lah, lebih hal mah itu. Mahal. Tapi kan udah gua korting bisa jadi lebih murah. Nah, makanya kualitasnya Pak Mucle harus dibagusin lagi. Weh, Iya, ada bos siap. Mucle nih di sini nih. Ngapain, Cle? Di parkiran aja nih. Kagak masuk. Apa gara-gara job lu gua ambil, jadi lu nggak sanggup jajan, gitu? Lu ya, kalau ngomong jangan sekate-katenya aja. Gua kesini mau meeting sama Ayu. Dan kerjaan gua di belakang tuh nungguin, ngantri, waiting list. Bener. Oh, ini yang namanya Ayu. Kece juga ya. Gini doang nih artis lu. Deh, gak ada apa-apanya dibanding artis gua nih. Ria Jebret. Ya iyalah, ya jebret gitu loh. Yuk. Kalau dijebret entah. Ngomong-ngomong, itu pembantunya kali ya? Jangan begitu, gua pernah lihat sama dia tuh dagang melinjo. Masa melinjo? Jadi Mbak, saya mau pesan nasi goreng satu yang pedes. Jangan pakai singkong. Terus kedua Fuyung Hai ya, jangan pakai keju. Sama mie goreng, mie goreng. Mie goreng yang ini. Cabai hijau. Oh, mie goreng cabai hijau gitu. Mbak, orang yang duduk di sana itu pesan apaan aja? Banyak, Pak. Ya udah, kalau gitu bungkusin saya apa aja yang dia pesan. Jangan kurang, jangan lebih. Benar, Semua samain. Ya bener. Bang Mucle, itu kan ntar kagak mubazir apa? Tenang aja soal itu mah. Kagak bakalan mubazir. Iya. Gitu. Santai aja udah. Ya, pokoknya udah. Cle, masih lama di sini? Masalah gua mau di sini, apa gua di sono, mau lama, mau sebentar, itu urusan gue. Lagian gua masih banyak kerjaan. Ah, ntar juga gue cabut dari sini. Nih Cele, gua kasih tahu aja ya. Abis dari sini nih, gua mau ketemu klien gue yang pejabat gedongan. Baru kayak begitu aja. Emangnya lu doang yang punya klien pejabat gedongan itu? Gue juga punya. Iya lah Cle, Cle. Klien lu aja yang lurah, pindah ke gua. Mau ngomong punya klien pejabat gedongan. Au ah, cabut yuk. Pak Mucle, amit-amit. Untung ayo sama Pak Mucle. Coba kalau sama dia tuh. Tingginya selangit gayanya. Nyolotin lagi. Si Mali. Kenapa? Mali sok kaya lagunya. Terus kenapa dia? Si Ayu Iya. pengen dijodohin sama anak dia. Buset deh. Pengen bikin belangsak anak gua kali sama dia. Maksudnya dia mau jodohin Ayu sama anaknya. Emang anaknya cakep banget. Emang Ayu mau sama dia? Mikir. Abang terus gimana? Setuju? Gua rasa si Ayu nggak bakal mau sama dia. Ya gak bakal mau, Bang. Iya nggak? Kan maksud gue begini, maksud gue sama si Ayu gue mau jodohin sama si Rapi. Waduh, Tuh, mah kira-kira mau apa enggak? belum tentu Si juga Ayu. mau kok itu. Si Ayu Hah? juga sama Rapi. Ngapain lu? Jangan di situ. Ntar kelihatan babe. Saya mau dijodohin. Dengerin. Sama aja dong. Sini, sini. Oh iya ya. Nah, kalau begini Bang, lebih bagus kan saya lebih tua dari Ayu ya, gitu ya. Kalau bisa mah saya duluan dah jodohin. Gitu. Lu duluan. Iya, masa kalau sama Ayu saya kelangkah dong kalau Ayu duluan gitu. Apa ada yang mau sama lu? Bang. Tawa lagi, kan saya umpamanya daripada si Ayu duluan berarti kan Ayu lebih muda dari saya. Kalau dia duluan berarti saya dilangkah begitu. Apa boleh buat saya duluan begitu. Saya mau dijodohin sama Eis. Eis, Pomas. Oh, Pomas no. Udah terima aja, itu namanya jodoh lu udah nyampe. Oh. Ini gua mau ngomong juga nanti sama si Ayu. Gimana? Yuk, lu kira-kira mau nggak sama si Rapi? Gitu, kalau dia kata nggak mau, Nah, gitu kan. Saya dah. Nah, kalau dia nggak mau begini, ya kan namanya daripada ini urusan kita malu. Iya. Apa salahnya gue jodohin sama si Rapi? Buset deh, gitu. Enak aja nih pikirin adikmu. Dia aja bikin ketua juga udah bangkotan. Lah lu mau Cewek aja mengcilak, ayo ngeliat ngotot. Masa si Ayu disuruh kawin paksa? Orang udah bongsor, udah tau bangka, udah gede. Disuruh kawin paksa emang zaman dulu, jodoh-jodohin. Berikan Ayu kebebasan. Waduh. Ada apa gerangan? Tahu nggak Mas Diki? Iya. Aku ngeliatin Mas Diki ngedumel sendirian aja. Iya. Aku denger-denger kayaknya ada kabar yang hot banget. Waduh, kabar ini hot banget. Ini langsung dari, ini A1 sifatnya informasi. Wih, cakep. Infonya apa dong? Mau tahu? Iya. Buat buka. Oh, nggak ada masalah. Ambil. That's right. Sip. Gimana infonya? Jadi begini. Gue dengar dari dalam tadi ada kabar berita bahwa si Ayu ini bakalan dijodohin. Alias disuruh kawin paksa. Ya. Terus. Dia bakalan disuruh kawin paksa sama... Mau dikawinin sama? Mau tahu? Iya dong. Berarti lagi? Iya. Nggak masalah kalau ini infonya hot, silakan. Bu, hot banget. Terusnya? Si Ayu tadi gue dengar bakalan dikawin paksa sama kawan lamanya Babe yang punya anak, jadi aduh bingung deh, belibet pokoknya. Begini nih, belibet informasinya. Tapi anak temennya Babe itu siapa? Menurut informasi yang aku tangkap, anaknya itu bernama Oh, gitu. Iya. Gampang. Bisa semua informasi akan saya keluarkan pokoknya, tenang aja. Ada sakit tukar roti ini nih. Kejepit. Ada. Ambil aja terus. Nggak jadi dah. Dah, taruh. Kamu tuh gimana sih? Masih informasi apa maksain apa meres? Ini kirim 15 roll ke Tangerang, ya. Ini, Mas, sama apa? Baik. Sehat kamu? Sehat? Ya, sehat. Ya. Mas Rapi, saya punya info yang hot. Info yang hot? Iya dong. Ya, info apa? Infonya begini. Hah? Oh, oke. Sebentar dulu ya. Ya. Ya, ada info apa? Begini infonya. Jadi si Ayu itu mau dikawinin sama bapaknya. Bapaknya kan punya temen. Tuh gimana tuh nyeritainnya? Gini. Ayu mau dijodohin, dikawinin sama temen bapaknya. Oh, apa? Ayu mau dijodohin? Iya. Bagus dong itu, bagus banget. Saya seneng banget denger itu, ya. Lah kok bagus toh? Iya, itu hak dia. Oh. Ya, bagus. Mas Rapi nggak marah? Marah, kenapa marah? Oh. Itu bagus dong, saya senang banget. Oh, wow, bagus itu. Iya, iya. Sarung gak dapet, batik lewat. Ya udah, itu aja infonya ya. Iya. Iya. Makasih Mas Rapi ya. Iya, nggak apa-apa. Hati-hati ya kamu. Iya. Enggak sama sekali loh. Hati-hati ya.